Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Сааҭқәак рыла ҳашьҭахьҟа инҳажьуеит ҳаԥсынразы акырӡа иуадаҩыз 2020-тәи ашықәс. Иманшәалахааит, аизҳасыӷьара ацзааит ҳазҭало ашықәс ҿыц зегьы шәзы. Ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини ашықәс ҿыци Қьырса ныҳәеи еидырныҳәалеит. Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Иҳаҩсуа 2020-тәи ашықәс уадаҩын ҳтәылақәа рзеиԥш адунеи зегьы азгьы. Апандемиа иахҟьаны иҟаз аҭагылазаашьа шымариамызгьы, Аԥсны Аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи ахырхарҭақәа жәпак рыла активла аусура мҩаԥыргон. Аԥсны анапхгара ирылшо зегьы ҟарҵоит аиҿцәажәарақәа раан иалыршаз аҩганктәи аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡаразы. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иазгәеиҭеит иҳаҩсуа ашықәс азы аидгылареи астратегиатә усеицуреи шьаҭас измоу Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа конструктивла аҿиара ишаҿу. Сгәы иаанагоит, аринахысгьы ҩганктәи аимадарақәа реизырҳарала аусеицура иацаҳҵап ҳәа. Ҳажәларқәа реизҳасыӷьаразы арегионалтә шәарҭадареи аҭышәынтәалареи рырӷәӷәаразы. Иааиуа ашықәс ҿыц атәыла ауааԥсыра ирыдиныҳәалеит Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, Аԥсны Жәлар Реизара ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Ииасуа 2020-тәи ашықәс мариамызт. Иаҳзыцәгьан ҳазқәымгәыӷуаз азҵаарақәа рыӡбара. Ари ашықәс азы адунеи зегьы аҟны аҭагылазаашьа бааԥсын, аԥынгылақәа риааира анаҭахыз аамҭан. Ҳазҭало 2021-тәи ашықәс ҿыц иадаҳҳәалоит ҳгәыӷра бзиақәа, агәыхәтәы ихьӡарақәа. Иҳаҩсыз ашықәс азы Аԥсны Жәлар Реизара иааиԥмырҟьаӡакәа аус ауан, ицәырҵуаз ауадаҩрақәа ирхаҵгылон, урҭ ирышьашәало ақәҵарақәа аднакылон. Анагӡаратә мчреи апарламенти русеицура мҩаԥысуан атәыла асоциал-економикатә ҿиара азакәанԥҵарала аиқәыршәара. Ҳазҭысуа ашықәс аҵак ду аман жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ԥхьаҟа рырҿиаразы, аиҩызаратә, аидгыларатә ҟазшьа змоу Аԥсны Урыстәылатәи аусеицура арӷәӷәаразы. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара акоронавирус ԥшқа алаҵәара аҿагыларазы, ҷыдала абри аус анагӡаразы Аԥсныҟа иааз амедицинатә усзуҩцәа, иара убас ари аус аҿы зџьабаа дуу Аԥсны аҳақьымцәеи. Агәра згоит, ҳзеидгылар, ҳзеицныҟәар, ҳазҭысуа ашықәс иацыз ауадаҩрақәа зегьы рҭыԥ ақәҵара шҳалшо. Ҳазҭало ашықәс иаҳзаанаго, уи зеиԥшрахо еиҳарак знапы иану Аԥсны жәлар шәоуп. Иазгәаҭоу ахықәкқәа қәҿиарала рынагӡаразы агәрагара иацзароуп агәабзиара, агәамч, аҭаацәарақәа рҟны аҳәоуеиқәшәара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы рҟны аусеицура, аилибакаара, акзаара. Ҳазҭало ашықәс азы Аԥсны жәлар ирзеиӷьаҳшьоит аҭынчра, аҳәоуеиқәшәара, анасыԥ. Анцәа илԥха шәыгымзааит ҳажәлареи ҳаԥсынреи, ҽаанбзиала шәнеиааит. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иааиуа ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенкои Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володини. Аԥсны ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Қьычԥҳа атәыла ауааԥсыра иааиуа ашықәс ҿыц рыдылныҳәалеит. Ауаажәларратә палата ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало 2021-тәи ашықәс. Иҳаҩсыз 2020 шықәса егьырҭ адунеи иқәынхо ажәларқәа реиԥш, Аԥсны жәларгьы ауадаҩрақәа рацәаны иаҳзаанагеит. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа, аидгылареи, апату еиқәҵареи, аихӡыӡаареи ахәҭоуп. Ҳнапы еибаркны, ачымазара аҿк иаҳзаанагаз ауадаҩрақәа ҳарҿагылароуп, ҳрызхәыцуазароуп ҳажәлар руникалтә культуреи, рҵаси, рқьабзқәеи, рбызшәеи реиқәырхара азҵаатәқәа. Ашықәс ҿыц ҭаацәашәатә ныҳәоуп. Ҩнаҭацыԥхьаӡа зегьы абзиабареи, аилибакаареи, агәабзиареи, аҭынчреи, аԥхарреи шәзеиӷьаҳшьоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ашықәс ҿыц аламҭалаз абыргцәа Аҟәатәи раион аҳамҭас иаиҭеит асанӡәӡәага маругақәа, иара убас рхы иадырхәо егьырҭ амаҭәарқәагьы. Аҳәынҭқарра Ахада иԥшәмаԥҳәыс Елита Ахиба ахәыҷтәы реабилитациатә центр акомпиутертә техника ҳамҭас иалҭеит. Аҳәынҭқарра Ахада иԥшәмаԥҳәыси арҭ аҳамҭақәа рхатә харџьала иҟарҵеит. Ашықәс ахыркәшарахь инеиуеит. Араионқәа рҟны еихыршьалоит рҿаԥхьа иқәгылаз ахыдҵақәа ахьынӡанагӡаз. Ашықәс аҩныҵҟа Очамчыра араион аҟны планла иарбаз аусмҩаԥгатәқәа реихшьаала иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны Очамчыра араион аҟны аихьӡарақәа маҷымкәа иҟазҭгьы, ирацәоуп иӡбатәны иҟоу азҵаарақәагьы. Ишдыру еиԥш, араион ақыҭақәа руааԥсыра аиҳаракгьы рыпроблемақәа еиԥшуп: амҩа, афымца лашара, аӡымҩангагақәа уҳәа. Ақыҭақәа ҳрылацәажәозар, сынтәа иалагӡаны Гәыԥ, Ҭхьына, Ҷлоу, Река, Маркәыла, Баслахә еиҭашьақәыргылан 145 километра абӷанҷтә мҩақәа. Аусурақәа рымҩаԥгара алыршан амҩатә фонд ацхыраарала. Имаӡаӡам, нас, араион аҟны иҟоу ауадаҩрақәа, нас, анхаҩы еиҳарак, нас, дзыргәамҵуа, ҳауааԥсыра зыргәамҵуа ари афымца, ари амҩа, нас, ақыҭанхамҩа адҳәало аусқәа. Ну, иахьынӡаҳалшоз аусқәа, иҳалшоз ахәыҷала иҳаӡбон, нас, иугозар, ҿырԥшыгас, нас, изныкымкәа, ҩынтәымкәагьы уи ҳалацәажәахьан, нас, шамахаӡамзар, уажә ҳқыҭақәа, амҩаду аҟынтәи ҳқыҭақәа рахь инеиуа амҩақәа зегь, нас, акаҭран ықәуп, шамахаӡамзар, аха, нас, иара уа аҩныҵҟатәи абри амҩақәа, ақыҭа мҩақәа рҭагылазаашьа бааԥсын, нас, иҭанымиааиуа аҟынӡа. Убри, нас, абри амҩатә фонд ҳәа иҟоу убырҭ рыцхыраарала, нас ҳаргьы ара араион аҟны ҳацхыраарала ақыҭақәа жәпакы, нас, ҳалагеит абри Гәыԥи Ҭхьынеи еимаздо амҩа аҟынтәи Ҷлоу, Лашькьындар, Маркәыла, Баслахә, Река уҳәа абас ақыҭақәа. Иахьынӡаҳалшоз ала, ҳәарада, нас, уи иагу зегьы-зегьы уи амҩа ҟаҵоуп ҳәа аҳәарагьы иашаӡам, аха иахьынӡаҳалшоз ала, ԥсыхәа ахьынӡамаз, нас, амҩақәа абарҭ шьақәыргылан. Иҳәатәуп ицәырҵыз ачымазара ҿкы араион аҟны апроблемақәа маҷымкәа ишцәырнагаз, иара убасгьы абиуџьет иарбамыз ахарџьқәагьы. Араионтә хәышәтәырҭаҿы аинфекциатә ҟәша анаадырт ирҭаххеит ауадақәа реиҭашьақәыргылара, азона ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу аблок аиҿкаара. Арҭ аусурақәа араион абиуџьет аҟынтәи 2 миллионк инареиҳаны ирзоужьын. Абри ачымазара ҿкы анцәырҵ инаркны 2 миллионк инацны аԥара азоужьын, нас, араион абиуџьет аҟынтәи, убрахьынтәи миллионки бжаки инацны, 1 600 000 рҟынӡа араион хәышәтәырҭа, нас, уаҵәҟьа еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥган, нас, ижәдыруеит, ачымазцәа ахьышьҭоу ауадақәа, нас, убырҭ аиҭашьақәыргылара, нас абри абокс ҳәа изышьҭоу, нас, ачымазцәа, ус ичмазцәоу, иара аҿкы ачымазара змоуи, абарҭ еиҭаниааирц еиқәымшәарц, нас, хазы отделениан абас еиԥш иҟаҵаны, иаҭаху амыругақәа адгаланы, убыс еиԥш еиқәыршәан, нас, ҳәарада, уи абри Минздрав аҟынтәи иаҭаху иақәнаго ахылаԥшра ахәшәоума, егьиума, иаҭаху зегьы, аха, нас, аиԥҟьарақәа анаҟаз азын ус, нас, ҳаргьы ҳацхыраара ыҟан уи ахәшәқәа рганахьала. Иазгәасҭар сҭахуп, абыржә ааигәа мышқәак раԥхьа, нас, ара Очамчыра араион хәышәтәырҭаҟны арентген аппарат ахаҭа бжьысны иҟан, аҳәынҭқарра ацхыраара иҟанаҵаз ала арентген аппарат ааганы абыржәы ашьақәыргылара иаҿуп. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны акырџьара имҩаԥган афымца цәаҳәақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Дара уажәгьы имҩаԥысуеит. Инвестпрограммала, нас, ақыҭақәа рҟны абри сынтәа ашықәс имҩаԥысуан абри ацәаҳәақәа, афымца ацәаҳәақәа, атрансформатор ҿыцқәа, абарҭ рықәыргылара абыржәы аҵыхәтәан абра Лабра ақыҭа иаҿуп. Ҳәарада, иҟоуп ақыҭақәа алашара аҭагылазаашьа зынӡа иахьыбааԥсу, абас Џьала ақыҭа, абра ашәҟәқәа, ҩынтә-хынтә ашәҟәқәа ааргахьеит, иааихьеит, иашьҭалахьеит, аха нас уигьы аплан аҟны иҟоуп, ҳамч зықәхо, иара уагьы ари Черноморэнерго афилиал абра иҳамоу Очамчыра, убарҭ рымчала нас ирылшоз ацәаҳәақәа ԥыҭк ҟаҵоуп. Ақалақь иаҵанакуа афбатәи аҳаблаҿы аҩнеихагылақәа быжьба ӡыла реиқәыршәаразы ауадаҩрақәа ыҟан. Араион абиуџьет ахарџьқәа рыла апроблема мышқәак рыла иӡбахоит. Уажәы аԥсахра иаҿуп 550 метра аӡымҩангагатә цәаҳәа. Атруба, аӡы араион иақәзыршоз, ибааны иҟаз аԥсахра ҳаҿуп. Иҭаз атруба аресурсқәа нҵәахьан, аӡы ааннакылаӡомызт, ҿыц аҿы иҳаԥсахуеит, иҵаз ыҵымхӡакәан, иара авара иҵаҵаны, ажәлар рӡы ахаҭабзиара бзиахарцы, насгьы араион аҿы апроблемақәа рацәаны иҟан, убарҭ апроблемақәагьы абри иҵаҳҵо иаӡбоит. Аӡы бзианы ироуа иҟалоит, ҳазҿу аус ҳаркәшарцы ҩымшҟа ҳагуп. Араион абиуџьет нагӡоуп 80% инареиҳаны. Убри аан абиуџьет аҟынтәи ауалафахәы зегьы ироухьеит. Ҳара араион аҟны еизаҳго 108 миллион ԥароуп, убри 108 аҟынтәи сынтәа еизаҳгаз 89 миллион роуп, ну, 18 миллион аԥара иахьа абиуџьет ҳзынагӡаӡом, нас уи зегьы изыхҟьо иахьа, нас зусура уадаҩу, зусурақәа аанкыло, абри ачымазара иахҟьаны иҟалаз ижәдыруоуп, аха уи иаанагаӡом иахьа араион аҟны нас ҳара ауалафахәы, ҳбиуџьет аҟынтәи ауалафахәы зауа ҳақалақьтә службақәа зегьы-зегьы рҿаԥхьа ауал ҳақәӡам. Ишдыру еиԥш, Очамчыра араион ақыҭанхамҩатә раионқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны араҟа анхацәа аҽаҩра беиа еиныргалеит. Очамчыра араион нас еиҳарак ақыҭанхамҩа иадҳәалоуп. Араион еидызкыло 27 қыҭаҿы аҽаҩра ибзиан иҟан, аџьықәреи ибзиан иҭаргалеит, абас 2500 тонна инархыҳәҳәо рҟынӡа аҽаҩра ҭагалоуп. Иара амшқәагь ибзиан иақәшәеит, иара ахаҭабзиарагь даара ибзиоуп, уааигәырӷьартә иҟоуп. Амандарина даара ибзианы анхацәа ироуит сынтәа, нас изҭизгьы ыҟоуп, макьана аҿыхра иаҿу амш изнамҭазгьы ыҟоуп, аха амандарина абри ашықәс ҿыц иаҳхысыргьы, нас амш аԥырхагамхар, иҿыхтәу амандарина рымоуп ажәлар ақыҭақәа рҿы. Нас егьырҭ ашәырқәа, абри акиви ззуҳәо, афеихо ззуҳәо зегьы араион аҟны сынтәа ахаҭабзиарагь бзиан, аҽаҩрагьы даара ибзиан. Еилкаауп ақыҭанхамҩа мацарала араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа акырӡа аиӷьтәра шзалмыршахо. Убри азы араҟа агәцаракра арҭоит атуризм ахырхарҭагьы. Уи аганахьала араион анапхгарарахь аинвесторцәа адҵаало иалагеит. Аинвесторцәа идыргыларц рҭахуп азауад, абри апектин ҳәа изышьҭоу ҟазҵо, нас ибжьысыз ауҭраҭых, ашәыр, егьи зегьы убра ирыдыркыло, нас убри убраҵәҟьа лыҵ ахархәара аиуа ҳәа. Ирацәоуп иҳадҵаало аинвесторцәа, нас ирацәаны ҳәа рхыԥхьаӡара оума ыҟамзаргьы Очамчырала, нас абра ижәдыруеит, Тамшь ақыҭагьы аргыларақәак цоит, араҵәҟьа, нас иахьа уаҵәы аусура иалагоит арҭ ҳзауадқәа, ԥсыӡ зауад, ус адызуло урҭқәа зегьы, нас абас хәыҷ-хәыҷы убри акиаки еицыло ҳаекономика ашьҭыхра азын абас аусқәа. Егьыс аинвесторцәа, нас ара аҭагылазаашьа, иара Очамчыра араион аума, иара ақалақь ахаҭоума, нас амшын иаԥуп, нас акурорт иадҳәало аусқәа мҩаԥугар ауеит, атуризм иадҳәало аусқәа мҩаԥугар ауеит. Агәаҳәароуп иаҭаху. Уажәазы араион аҟны иааиуа ашықәс ҿыц аԥылара рҽаздырхиоит. Апандемиа иахҟьаны ауаа рацәа злахәу аныҳәа мҩаԥырымгозаргьы, аԥсаӡ дырхиахьеит. Алагарҭатә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәа рзы аҳамҭақәа азгәаҭоуп. Мышқәак роуп, нас, инхаз ашықәс ҿыц ҳҭаларц, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ари ашықәс ҳазҭаз даараӡа иӷәӷәаны ауадаҩрақәа ацын, ҳауаажәлар рзын даараӡа иаргәамҵит, еиҳараӡакгьы абри ачымазара. Аха нас абри ашықәс ҿыц ҳазҭало аҟны абарҭ ҳгәаҟрақәа, ҳахьанҭарақәа, ауадаҩрақәа абарҭ зегьы ашьҭахьҟа иаанханы, аӡәыкны пату еиқәаҳҵо, ҳаҭыр еиқәаҳҵо, ҳауаажәлар агәабзиара рыманы, аманшәалара рыманы, абри ашықәс ҿыц ҳазҭалаз шԥаманшәалахеи ҳәа рхы иазырҳәо, ҭаацәаныла зегьы абзиарақәа, агәырӷьарақәа рзаанаго, убыс еиԥш Анцәа иҟаиҵа, даҽазныкгьы ирыдаҳныҳәалоит ашықәс ҿыц ҳазҭаларан иҟоу. Абас ала, маҷ-маҷ акәзаргьы, ақалақьи араион иаҵанакуа ақыҭақәеи рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥысуеит. Агәыӷра ыҟоуп иааиуа ашықәс еиҳа иманшәалахап ҳәа. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала атәыла архитектураҿ иара аус аҿы илагала ду азы Ҭемыр Ҟаитан иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны иахьа имҩаԥысит ҿыц ар рмаҵзура ашҟа инаргаз аҿар рҭоуба ашьҭаҵара иазкыз аусмҩаԥгатә. Аруаа мызкы иназынаԥшуа арҵаратә центр аҿы иҟан, ирылахәын аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан бџьарла ахысрақәа рымҩаԥгара. Аԥсадгьыл аҿаԥхьа ауалԥшьа анагӡара ишазыхиоу азы ҭоуба зуз аҿар атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рахь еихшахоит. Архәҭаан аԥхьатәи ашьаҿа ҟазҵаз аруаа аамҭа рҽақәыршәаны, даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иаараҳҳәоз зегьы-зегьы ишахәҭоу еиԥшын, убыс рхы мҩаԥыргоит. Иахьатәи аамҭазын уҳәозар, даараӡа аҿар изызҳауа рхымҩаԥгашьа даараӡа ҳаигәырӷьартә ҳауп, избанзар ақәҿиарагь ҟарҵоит архәҭа ахгара. Иааруҳәо ишьҭкааны, уажәа хмырԥаӡакәан ишахәҭоу зегь нарыгӡоит. Мызкы ҳаҟан абра ҳазегь, сҩызцәа зегьы, ҳсолдатцәа, акыр ҳдырбеит, афицерцәагьы, астажерцәагьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ицәгьазаргьы аԥхьа, нас иахьагьы иманшәалахоит, ҳамҩа ҳақәырҵеит, иаҳдыруаз зегьы иаҳдырҵеит, иаҳдырбаз зегьы шьҭа ҳаԥхьаҟа иаҳдырратә убас иҟалароуп, ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ашықәс ҿыцызтәи аныҳәақәа рзы иӷәӷәоу арежим ала аус зуа аусбарҭақәа иреиуоуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Иара убас абри арежим ала аус руеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәагьы. Аминистр Лев Кәыҵниа излазгәеиҭаз ала, аминистрра аҟәшақәа зегьы аныҳәазы рнапынҵақәа реилыркаауп. Шықәс ҿыцызтәи аныҳәақәа раан аус зуа аусбарҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Уи аусзуҩцәа ҳаԥхьа ишьҭоу аныҳәақәа рзы иӷәӷәоу арежим ала аус рулоит. Ҳара есышықәса аныҳәаҩқәа ианааиуа, ирзааигәахо, ҳәарас иаҭахузеи, ҳусура ҳарӷәӷәоит. Иара Аԥсны иахьанӡа аҵанакуа ҳара ҳподразделениақәа ахьыҟоу, урысшәала иуҳәозар, усиление несения службы, избан акәзар, убыс иҟоуп, аныҳәақәа анааигәахо, иаҳа амашәырқәа иаҳа ирацәахоит, насгьы ашықәс ҿыц аламҭала азыҳәаны амцакрақәа рыхыԥхьаӡара иаҳа иацлоит. Убри азыҳәан гәаҽанызаара ҳамоуп, ацхыраара рзыҳәан иаҭаху атехникоума, егьыс амаругақәа роума, зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Ҳара абри аныҳәа мшқәа нҵәаанӡа адежурство мҩаԥаагоит, усиление ҳәа ҳазҿу аҟәаҳхуеит, аныҳәақәа анаҳхагалак ашьҭахь. Ашықәс ҿыц азы, ишаԥу еиԥш, артҟәацгақәа аазхәо рацәаҩуп, урҭ хкы-хкыла еиуеиԥшым, аха раахәареи рхархәареи аан ашәарҭадара ацклаԥшра аҭахуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа атәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵоит апиротехника ахархәара аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Ҳәарас иаҭахузеи, зныкымкәа, ҩынтәымкәа агәаҭарақәа мҩаԥаагахьеит, насгьы ателехәаԥшрала ираҳҳәеит аныҳәа анааигәахо рхымҩаԥгашьа, амца ишазныҟәаша, насгьы иара апиротехника азнеишьа, ахәыҷқәа рхала ишнырмыжьша, ишрырымҭаша, хылаԥшрыда ишнырмыжьра азыҳәан, убри аганахьы зехьынџьара аус адааулеит, иара иахьагьы убарҭ аҩыза аусурақәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Еиҳараӡак ателехәаԥшцәа рахь схы нарханы исҳәарц исҭаху убри ауп, даара иаҭахуп агәаҽанызаара, ахәыҷқәа ирҭахуп ахыларԥшра, амҩахьгьы иахьныҟәогьы, амашьынақәа ныҟәызцо роума, изакәызаалакгьы аццакра аҭахым, агәаҽанызаара аманы иҟазарц ҳәа аҳәара ҟаҳҵоит. Иҳаҩсуа ашықәс азы Аԥсны аларҵәара зауз ковид-19 аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусурагьы ианымыԥшырц залымшеит. Уи аусзуҩцәа акоронавирус ԥшкы иаҿагылан ақәԥараҿы рлагала ҟарҵоит. Ари адунеи ахьынӡанаӡааӡо, ари иҟоу ачымазара зегьы ирԥырхагахеит, иара ҳаргьы нас, аҳәынҭқарра излаҳадырҵаз ала аԥхьатәи амшқәа инаркны, аҳәааҿы аусура ҳалагеит, ҳара ҳамедицинатә служба убра раԥхьаӡа иргыланы, аԥхьатәи ашьаҿақәа убри аганахьала иҟазҵоз ҳара ҳусзуҩцәа ракәын. Иахьагьы убри аус анагӡара ҳаҿуп, избан акәзар, ацхыраара ахьаҭаху рацәоуп. Ҳара Минздрав ахала ракәымкәа, зегьы ҳҳәеи еиқәыршәаны ҳаицхырааны аусурақәа мҩаԥаагоит. Ҳара иҳамоуп аусзуҩцәа, иара абри скорая помощь зышьҭоу ашьхарахьоума, нас иахьыхароу ақыҭақәа рахьы ицаны аӡәы дычмазаҩхама раагара, насгьы иара ақалақь иаҵанакуама, араионқәа ирыҵанакуама, иахьаҭаху, ацхыраара ахьырҭаху, уахынлагь-ҽынлагьы аус аауеит. Иара Аԥсны иахьаҵанакуа мацара акәым ианаҭаху, Аԥсны нҭыҵҟагьы, Урыстәылаҟа ачымазаҩ ихьанҭоу агара, ргара анаҭахугьы, убрагь ҳхала ҳархәуеит, иҳалшо ала аусура ҳаҿуп. 2021 шықәсазы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥҵоижьҭеи 15 шықәса ҵуеит. Убри инамаданы, ҳаԥхьаҟа аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп, иҳәеит аминистр. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аус дуқәа, аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿуп, иаҳҭахуп абри ашықәс, 15 шықәса инарҭбааны аамҭа иҳанаҭозар, аҭагылазаашьа иалнаршозар, асасцәа ирацәаҩны ҳарыԥхьаны, инеиҵыхны иазгәаҳҭарц, еиҭаҳҳәарц ҳҭахуп 15 шықәса рыла иҟаҵоу, убри азыҳәан имҩаԥаагоит аԥышәарақәа, аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿуп, сгәы иаанагоит, зегьы маншәалан имҩаԥысып. Агәыӷра ыҟоуп ашықәс ҿыц азтәи аусмҩаԥгатәқәа раан ҳауаажәлар агәҽанызаара аадырԥшып, машәырда, зегьы ргәалаҟазаара бзианы аныҳәа иаԥылап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа маҷк иадамхаргьы, аковид азы ирзышьҭоу апациентцәа ашықәс ҿыцызтәи агәалаҟазаара рзаԥҵаразы ирзеиҿыркааит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Дара аҳамҭақәа рызнаргеит Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳазҭагылоу аамҭазы ари аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишышьҭоу 36-ҩык. Почему не улыбаетесь? Долгих лет жизни вам! Спасибо! Низкий поклон вам! Ашықәс ҿыц иаԥыло атәыла ауааԥсыра ирымоу ргәалаҟазаара ҳҭнықалақь аџьармыкьа хада ианыԥшуеит. Уи ус шакәу шьақәнарӷәӷәоит Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Ашықәс ҿыц ҳҭаларц сааҭқәак роуп инхаз. Аџьармыкьа хадаҿы илахароуп, ауааԥсыра ццакы-ццакуа раахәатәқәа ирышьҭоуп. Аԥса аӡалхра, уи зларҩычоу арԥшӡагақәа уҳәа имаҷым ауаа аџьармыкьахь иаазго. Есышықәса ҳаԥылоит ҳарҭ ашықәс ҿыц ҭаацәашәала, аҩны имҩаԥаҳгоит, нас традициас иҳамоуп ҳазегьы аелкахь ацара. Зегь реиԥш ҳаргьы есышықәса, нас аџьармыкьаҿы ҳхәаахәҭуеит, афатәқәа роума, нас аелка архиара азыҳәан еиуеиԥшым ахәмаргақәа ааҳхәоит. Аныҳәа лашазы традициак иаҩызоуп аҳамҭақәа реимдара. Аҳҭнықалақь адәқьанқәа, мамзаргьы аџьармыкьаҿы ауааԥсыра аӡәы изы аҳамҭа ахьалырхлакгьы ихадоуп уи иԥшӡаны архиара. Ашықәс ҿыц аламҭалазы, ҳәарада, зегьы аҳамҭақәа ҟарҵоит. Сара исзааигәоу зегьы раасҭа сҭаацәа роуп, убри аҟынтә раԥхьатәи аҳамҭақәа дара рзоуп, анаҩс сҩызцәа, сықәлацәа, ишаԥу еиԥш. Есышықәса ашықәс ҿыц сара сыҩнаҭа аҟны саԥылоит сҭаацәа рыгәҭа, сҭаацәа рыбжьара. Иахьа уаҵәы сусура ахыркәшаны аҩныҟа сцоит, аныҳәа мшқәа раан уа сыҟазаауеит. Зегьы ирыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, еснагь аманшәалара рымазааит, ақәҿиарақәа, еснагь ргәалаҟазаара бзиазаап. Иарбан гәыӷрақәоу иадышәҳәало ҳазҭало ашықәс ҿыц? Ашықәс ҿыц, ҳәарада, анашанақәа раамҭа дасу иҭахуп игәҭакқәа наӡарц, иҭахуп игәалаҟазаара еснагь ишьҭызхуа ажәабжьқәа иаҳаларц. Убас еиԥш, саргьы ҳазҭало ашықәс ҿыц хаҭала убри аамҭа иалагӡаны сусқәак азгәаҭаны исымоуп. Убырҭ зегь сықәманшәалахап ҳәа сгәыӷуеит. Ашықәс ҿыц зегь реиҳа инашанатәу, агәалаҟазаара зцу ныҳәаны иԥхьаӡоуп. Еиҳаракгьы уи зыбзоуроу аныҳәа асимвол хада аԥсаӡ ауп. Аџьармыкьа хадаҿы шамахамзар иуԥыло еиуеиԥшым зыԥсы ҭам аԥсаӡқәа роуп. Аҭыҩцәа ражәақәа рыла, иаазхәо рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Сынтәа иархәоит абри аҩыза аиолкақәа, силиконовый, егьыс иаргақәаз, зыԥсы ҭоу хҵәаны ируаӡом азыҳәан, убри азыҳәан иалагеит рызегь абри аҩыза ахәара. Ԥшӡала шәызегь шәгәырӷьаҵәа шәаԥылап. Аныҳәазы ишаԥу еиԥш ауааԥсыра иалырхуеит еиуеиԥшым арҭҟәацгақәа. Урҭ хкыла еиуеиԥшым, аха раахәареи рхархәареи раан ашәарҭадара ацклаԥшра аҭахуп. Мрагыларатәи Амзар инақәыршәаны 2021-тәи ашықәс ацә иашықәсуп. Убри аҟнытә аныҳәатә аишәа архиараан ихымԥадатәиуп аиаҵәара ауҭраҭых. Ақалақь аҿы акәзаргьы аныҳәатә гәалаҟазаара аԥуп, адәқьанқәа, аҽырԥшӡарҭақәа еиуеиԥшым арԥшӡагақәа рыла иҩечоуп. Ҳзыҿцәажәаз ауааԥсыра гәкажьра ҟамҵакәа ҳазҭало ашықәс ҿыц ргәыӷрақәа аадырҳәалоит. Даараӡа сгәыӷуеит, ауааԥсыра зегьы рзыҳәан иманшәаланы иҟало, ишаҳҭаху ҳагәҭакқәа зегь нагӡахо, ибзиан ҳаԥыло, зегьы аманшәалара роуа. Ҽаанбзиала, ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәалаҟазаара, агәабзиара. Ҽаанбзиала! Иааиуа ашықәс зегьы, Аԥсны ажәлар зегь шәадныҳәалаз, 2021 шықәса иаҳа еиӷьхоит ҳәа абас ҳақәгәыӷуеит. Аԥсуа жәлар агәабзиара рзеиӷьасшьоит, агәамч, аҭынчра, ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы. Ашықәс ҿыц азы азеиӷьашьарақәа ҟаҵо аԥсуа телехәаԥшра аколлектив зегьы ирыдныҳәало аефир ахь ҳцәырҵра гәахәарыла ишрыдыркыло ҳарҳәеит ҳтәыла ауааԥсыра. Убыс ателевидение аҽаԥсах, абыс хәыҷы-хәыҷыла Аԥыхьа, нас, уи аԥыхьа уажәшьҭа уи ҳаҟәыҵхьеит, аха абри аԥсуа анбаҟало ҳәа убыс ҳҟалаҿы убри аҿы ҳнеины ҳаҟоуп, аиаша шәасҳәап. Убыс аҽаԥсахт, убыс апрограммақәа аҽаԥсахуа иалагт, аҿар убра адикторцәа роума, ажурналистцәа роума, аҿар убыс, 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 убыс ирызҳауеит, иԥшӡаҟәыҟәразы, убыс, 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 убыс шәеигәымкәан шәа шәҟаиҵааит, шәтелевидение бзиа аманы шәҟаиҵааит, ари аԥсуа ҳбызшәа зҳәо, аԥсуа ҳзырԥшӡо, аԥсуа телевидение. Ҳтәыла аԥсаӡ хада ахьгылоу ахақәиҭра ашҭаҿ акәзаргьы, ауааԥсыра маҷым. Аԥсаӡ иадгыланы рфотосахьақәа ҭырхуеит, еидныҳәало ашықәс ҿыц аламҭалаз аԥсҭазаара лаша шыҟало еиҳагьы агәра ргоит. 2010-тәи ашықәс хәыҷык ауадаҩрақәа аҵан, аха 2021 шықәсазы сара сгәыӷуеит иаҳа еиӷьхап ҳәа. Насгьы Аԥсны жәлар ирыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ибзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәырӷьара, аччара ацны убыс имҩаԥыжәгааит. Ари ашықәс ҳазҭоу, макьана ҳҭоуп, нас, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, даара, нас, аԥсҭазаараҿ хәыҷык ауадаҩрақәа амоуп, аха ус хар ҳамаӡам, нас, ибзиан ҳааит, абри 21-тәи ашықәс ҳазҭало, убри зегьы бзиахар ҳҭахуп, агәабзиара, нас, уажәы ақәамаҵамрақәа ицо жәбоит, абри зегьы лыԥхала иҟало, ахәыҷқәа агәабзиара роуа, адуцәа агәабзиара роуа, аԥсҭазаара бзиа ҟало, аиҵыҵра ҟало, абас аҿиарақәа ҟало ԥсҭазаара, убри ауп иаҳҭаху, убри Анцәа ҳиҳәоит, зегьы аныҳәо шәадныҳәалаз, хәыҷи дуи, аԥсҭазаара бзиа Анцәа иҟаиҵааит. 2010-тәи ашықәс ҳара ҳзын мацара акәӡам, адунеи иқәынхоз зегьы ажәлар рзын даараӡа ицәгьан. Ачымазара ирацәаҩны изыхьыз ыҟоуп, иагаз ыҟоуп, иаанхаз ыҟоуп, ахәыҷқәа ашкол ахь изымцаӡеит. Ицәгьан даараӡа, аҩны ҳаҩнахеит. Аха ҳақәгәыӷуеит иааиуа 2021-тәи ашықәс иаҳа еиӷьхоит ҳәа. Агәабзиара, агәамч зегь раԥхьа игылоуп, ирыдысныҳәалар сҭахуп зегьы. Агәабзиара, агәамч рымазаат. Сынтәа ачымазара аҿкы иахҟьаны аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа маҷуп. Сынтәа аиҳабы Беслан Федор-иԥа ус иӡбеит, ара аконцерт амҩаԥгара ҟалашьа змам усуп ҳәа, избан акәзар, ара ауаа еизугар, хәыҷык нас ишәарҭахоит иара аҭагылазаашьа, усгьы шыҟоу ҳбоит, иаҳдыруеит. Уи аконцерт амҩаԥгара ҳаҟәыҵын, аконцерт бзиа аҭыхны иҳамоуп, ишәҳарбоит ауха, иара ашықәс ҿыц ауха, ҳтелехәаԥшцәа ирбартә еиԥш, уи аҭагылазаашьа роуеит. Иара аконцерт даара ибзиоуп, аха ара ауаа иашьцылахьеит, ара аконцерт нас хәышықәса ҵуеит, хыхь ишысҳәаз еиԥш, иара традицианы иҟалеит, иааиргьы ҟалоит ара нас иара убри ауха. Аха нас абас дара-дара еибабоит, еибаныҳәоит, усоуп, аха ҩыза аҳәара ҳамоуп, Аҟәа ақалақь ахадара рыхьӡала исҳәарц сҭахуп. Абра асотрудникцәагьы ыҟоуп, амилициа аусуҩцәа, ҳрыцхраап, ҳаицхырааны хәыҷык аилибакаара ҳамазар бзиан. Сааҭқәак рыла ҳҭалоит 2021-тәи ашықәс. Ҳәарада, уи дарбанызаалак игәазыҳәарақәа адиҳәалоит. Ашықәс ҿыц ассири анашанеи ираамҭоуп. Убри аҟнытә инаӡааит зегьы рыгәҭакқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзгьы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахыла 2-7, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Абри ала ихыркәшоуп ииасуа ашықәс азы Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа. Иҟалааит убас еиԥш, ҳазҭало ашықәс раԥхьатәи амш инаркны, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәо, ишәзеиҭаҳҳәо. Ҳтәыла ԥшӡа аизҳасыӷьара ҳахыҽхәо, ҳҳәынҭқарра иашьагәыҭоу аԥсуа жәлар рыҿиара ҳаигәырӷьо, Аԥсны ахьыԥшымра азхазҵо аҳәынҭқарра ҿыцқәа цәырҵуа. Ишәыдышәкыл арҭ адныҳәаларақәа шәымаҵ зуа аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа ҳҟынтә. Абри ала, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит иааиуа ашықәсанӡа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа.